Hari ini kita akan mewarnai ikan lumba-lumba ya teman-teman. Kita kasih warna apa ya teman-teman? Kita kasih warna putih, merah, kuning, hijau. Kita kasih warna apa ya teman-teman? Kita kasih warna pink aja ya teman-teman. Sekarang kita mewarnai hewan jerapah ya teman-teman. Kita kasih warna apa ya? Kita kasih warna biru, hijau, pink, atau merah. Kita kasih warna hijau ya teman-teman. Untuk belang-belangnya kita kasih warna apa ya teman-teman? Kita kasih warna merah, putih, kuning, atau biru. Kita kasih warna biru aja ya teman-teman. Teman, wow, ini hewan apa ya teman-teman? Hewan apa ini ya? Wah, ternyata ini hewan badak teman-teman. Kita kasih warna apa ya? Kita kasih warna biru, kuning, merah, putih. Kita kasih warna apa ya teman-teman? Kita kasih warna coklat aja ya teman-teman. Udah jadi teman-teman, hewan badaknya warnanya coklat, sulanya warna merah teman-teman, bagus sekali. Kita kasih warna apa ya teman-teman kelincinya? Kita kasih warna hijau, biru muda, apa biru tua? Oh, kuning aja ya teman-teman. Kita kasih warna kuning kelincinya. Untuk ekornya kita kasih warna apa ya teman-teman? Kita kasih warna biru, pink, hijau, hitam, atau pink. Kita kasih warna merah aja ya teman-teman, biar bagus. Kita kasih warna merah ini teman-teman. Wow, bagus sekali. Weh, udah jadi teman-teman, kelincinya warna kuning teman-teman.